Ih zanc yie aengx gorngv zorc naaiv nyei siangx ngueih zouv mienv orqc. Tengx mbuo borqv nzoih nzengc buo zaux buo cingv nza'heix nqa'haav hingv, ninh mbuo mv haih longc aqv. Yietv daaih yaac aengx maaih ih zanc nyei gorngv siang nyei, ninh mbuo oix hoqc siangx mienv lo haic. Doix zuqc mbuo, meih mbuo yiem lengh aqv, mv maaih sic mienv mienh kungx sieqv dorn hnangv ni yaac se zeiz. M'sieqv dorn yaac haih siangx duqv nyei. Ih zanc naaiv m'sieqv dorn ninh mbuo hoqc sieqv mienv camv haic aqv. M'sieqv dorn mbuo mv gorngv faatv, mbuo se gorngv hungh kuaa nyouz zaangv fai, naamh fun nyouz zaangv fai, hnyangx-zei horc siangx hnangv nor gorngv orqc. Mbuo bieqc ziouv yaac haaix dauh faatv haaix nyungc, hnyangx-zei horc siangx. Naaiv jiex ninh jiex fuix jangx jienv oc. Aengx gorngv nzunc, hnangv mbuo gorngv naaiv siangx naaiv jiex ninh jiex fuix nor, mbuo yaac gorngv jiex ninh jiex fuix nyei wuov mienv orqc. Gorngv haac gueix, mbuo gorngv haac gueix bieqc cun jouh miuc-baaix sipv, cum gueix cing-mengh cing zipv, jangx jienv duqv la'kuqv dongh deix waac tiuv hnangv, jiex mingh mbu'ziex zorc fih hnangv nyei, cietv nyunc mu lin domh zipv. O, jiex mingh jangx jienv oc. Mbuo gorn nqaapv jaux daaih, nqaapv jaux daaih liuz nzunc hnoi mbuo zuqc sing gorngv yie haaix norm deic-bung. Dorng se yiem naaiv Faac Guoqv nor, yiem zoi yaac se gorngv wuov Faac Guoqv, Bienh Bung daaix Faac Guoqv gunv njiec. Mouz ninh, mouz fuix, mouz nyatv, mouz nyunc, mouz zeih naaiv zuqc bieqc wuov mbuo mienh janx nyei hnoi, bieqc mbuo mienh nyei hnoi. Hnangv gorngv yiem Laauh Guoqv nor, Daic Hungh zungv zong waac, Daic Hungh gunv njiec daaix Laauh Guoqv orqc, gunv njiec haaix norm saengv haaix norm deic-bung. Yiem Meiv Guoqv mbuo gorngv daaix Meiv Guoqv gunv njiec orqc, yiem Taiv Guoqv gorngv daaix. Mv nzunc aqv, mbenc nzoih daaih liuz nor, mbuo jiez sin daaih nanv jienv jaux aqv. Nqaapv buo nzunc jaux oc, maaih deix biei nzunc yaac duqv. Mbuo nqaapv ih nzunc jaux ndoqv ih nzunc nqorngv oc. Daqv, daqv, daqv. Suo, suo haengh gorngv buo bouc ndapv zaang singx zinh singx hoc nqoih jaux buo singx jaux dauh cingv singx ging dongz zienh mengh daic hungh zongv nquax. Gunv njiec yaac se mouz guoqv deic-bung, mouz ninh, mouz fuix, mouz nyatv, mouz nyunc, mouz zeih. Yiem zoi yaac ndongc jaax-ziouv naaiv gauh hungh kuaa nyouz zaangv naamh laangc nyouz faix, fu-cai i mienh jaa maanc dauh zaangc. Fiuv ting hmz cunx nzox cing leih daauh, siu jiex yaav louh mengh hungh hnyangx-zeic horc siangx ngoic zouv mengh hungh yietc zaanv cing-suiv. Biaa bui linh kuaa ziouv zaanv, linh zaanv ziouv bui nguaaz mbengh guv huaa meih diuv yaac se Jai dauh buangh zaangv baeqc zeiv nyaanh zingh cing yipc noic zeih baiv zoi dunh yunh nzoih zingv. Yiem zoi yaac ndongc jaax-ziouv heuc se naamh laangh nyouz faix hungh kuaa nyouz zaangv. Fu-cai i fingx jaa maanc dauh zaangc fiuv ting hmz cunx nzox ting leih daauh. Siu jiex hietv louh mengh hungh hnyangx-zeic horc siangx ngoic zouv mengh hungh yietc zaanv cing-suiv biaa bui linh kuaa ziouv zaanv, linh zaanv ziouv bui nguaaz mbengh guv huaa meih diuv. Sic jien hmengh yaac se baeqc zeiv nyaanh zinh baiv zoi dunh yunh nzoih zingv, maaih yienh duqv wuic taux liuc jiemc ninh buonv fuix mouz ninh mouz fuix, mouz nyatv mouz nyutc mouz zeih. Taux naaiv se gorngv wuov cietv nyutc mouz linh domh zipv, taux naaiv 14 15 zong zeih jaax zorng hiaangx hnoi yaac se cing se mouz linh daic zipv. Jaax-ziouv hnyangx-zeic horc siangx zuangx dorngh taaix zouv zuangx mienh, jiex liuh fei zuqc muonc louc maaih zouv jaa-fin fiv qiemx hnyangx-zeic horc siangx. Naamh laangh nyouz faix hungh kuaa nyouz zaangv mbuo cuotv fim maiv fai naamh fun mbuo orqc, mbuo ganh bun nqoi oc. Naamh laangh nyouz faix hungh kuaa nyouz zaangv mbuo maaih kuv cuotv fim. Naamh fun nyouz faqv mbuo maaih kuv cuotv fim yaac se fiuv qiemx hnyangx-zeic horc siangx maaih zouv jaa-fin. Maaih yienh duqv wuic taux yaac naamh waac liepc fiem nyouz waac liepc eix ziangh zinh sorqv maaih yietv maengc hungh gunx faam saeng jai dauh buangh zaangv wuic nzuonx jaa muonh dauh zaangc gengh zaangc nqoi do bungx hiuv torqv njiec siem bung paav hliangv. Jiex gorx weih nzengc jiex suiv weih zuoqc torqv fiuv ting oc, oix zuqc gorngv torqv cuotv fiuv ting hmz cunx nzox ting leih dauh. Baiv zoih dunh yunh nzoih zingv siu jiex yaac se gauv wuov jouh kuinx nguaaic zouv jaa-fin nzuonx daaih hnyangx-zeic horc siangx. Taux naaiv cietv nyutc mouz linh daic zipv 14 15 zaax zong hiaangx hnoi dorh mingh yangh ziou dongc leih saa lorh jiuc jien buang zeqv cangx heix horc heix gaanv heix maaiz in faang buov maaiz hec faang daapv. Maaiz nyuoqc tamh yienv, maaiz ziouv tamh zaang nzaeng zunh jiex koiv daav, maaiz jiex jaaix saax lorh jouc jien buang zeqv cangx heix guaax cing guaax dauv guaax houc nyanc zinh guan luangh hotv maeqc yuangx mouc ceix zouv. Jiex liuz nzuonx daaih yaac zeiz gorngv wuov yaac zeiz cui zinh zanc zeiv jiex zouv jaax-fing jiex liuz cui wangc hungh kuaa nyou zaangv naamh naamh nyau faix zornc jiem yaac duqv zornc nyaanh yaac ziouc saeng-eix duqv tong maiv maaic duqv hingh jaa zoih maaih zanc nyiec zoih maaih tim tong horpc jaa mienh kuv. Daic hlo fiuv faix daic naamh fiuv nyou liemh nzoih siou zei gitv nquenc yaac duqv baav nyinh daaih kaanx baav siouv daaih mor maaih zangx hiuang sic torngx nzaanx orv sic torngx nqoi baengc bouh houv bouh jaa fungx faix tin muonh nyiec go coux haengh youh fin daaih sorc buv mienh ding. Sorc buv mienh kuv laanh luqc juov ndiev dungx zoih jai zoih cing-se hmz louc jou zoih haengh wangc jaa leiz jien bouh torngx nzaanx nyiec leih baengc bouh baeqc houv torngx nqoi orn zienh buv zoih sinv singx kuaix maa taux daanh mbaih zienh zoix weic suov. Linh linh nzuonx mbeux daaih yietv mengh hungh jiex jouh zorng cie zaux taux suov. I weic nguaih zouv jaax-fin, fai yietv weic nguaih zouv jaax-fin zaux yangh ziou daix dinc buonv-sen zouv mouc naamh fun hiaangx louc juov ndiev siou hung zong zouv gengx fongc lorh daanv. Zaux zaangv faang buix faang mbien zingh nyaanh. Maaih cie zaux daaih zorng cie zorng maa mouc cie mouc maa nzuonx mbeux daaih yietv mengh hungh jiex jouh zorng cie baaix cingv suov. Cingv faaux i weic nguaih zouv jaax-fin fai i dauh fai nor cingv i weic yietc dauh yietc weic, yietc weic jaax-fin naaiv gauh nguaih zouv jaax-fin wuic dauh nzuonx minc hnyangx-zeih horh siangx. Cingv faaux i weic gorngv nguaih zouv jaax-fin naaiv mouz faaux nzuangv yietv wuonh cingv dorngh ninh mbuo i weic faaux mbuox mi'aqv. Nzunc naaiv cingv faaux yietv wuonh zingx weic nyic wuonh zingx mbaeqv dauh zaangc faam wuonh jueiv njiec cietv mbaeqv. Lorz saang saang liuz faam wuonh cietv mbaeqv hiaangx in baaix cingv wuic dauh nzuonx minc suv cingv gorngv gorqv nyiemc cuotv seix miuc ding cuotv seix miuc hlo daaih yietv mengh hungh cingv zienh meic taux cingv singx meic nzoih. Seng go louc win nzuonx mbeux daaih yietv mengh hungh jiex jouh zorng cie wuov taux suv i weic jaax-fin wuov taux i weic nguaih zouv jaax-fin wuov taux yangh ziou daix dinc naamh fun hiaangx louc juov ndiev siou hungh zong zouv gengx fongc lorh daanv. Wuov zaangc yaac zeiz faang buic faang mbien zingh nyaanh maaih cie wuov daaih singx zaangc zorng cie zorng maa tuix cie daav maa nzuonx jiem guei gorngx suv yaac mv gorngv horc nyiemc jih weic singx dorngh gorngv njiec yietc ndongc jaax-ziouv naamh laangh nyouz faix hungh kuaa nyouz zaangv jaa muonh dauh zaang. Fiuv ting hmz cunx nzox ting leih daauh siu jiex hietv louh mengh hungh hnyangx-zeih horh siangx nguaih zouv jaax-fin weic nguaih zouv jaax-fin. Nzuonx daaih jiex zipv jiex wuic saa lorh saa siux qeu zinh zanc zeiv cietv nyutc moh linh domh zipv taux naaiv yaac zeiz 14 15 zong zeih jaax zong hiaangx hnoi dorh mingh. Yangh ziou dongc leih saa lorh saa siux jouh jien buang zeiv cangx heix guaax cing guaax dauv guaax hoc guaan luangh hotv maeqc yuang mouc ceix zouv fiuv zouv mbiev zouv. Guaan nzuonx mouc dorngh weic houc mouc ziouv nzuonx daaih cui wangc naamh laangh nyouz faix hungh kuaa nyouz zaangv yietc nzei gorngv wuov zornc zinh saeng-eix maaiz maaic duqv buang jaa zoih maaih zanc nyiec zoih maaih tim. Tong hauc jaa mienh kuv zeih dauh siou zei zueih mueiz gitv nquenc nyiec zei yietc gong sic torngx nzaanx orv sic torngx nqoi jien-fei waac-huv sic dauh baengc bouh houv bouh jiem fungx faix tim go coux haengh youh. Gitv nzengc jaa muonh dauh zaangc muonh buang nzienc zingx orn-lorqc taaix baengh yaac zei suatv dungv i weic nguaih zouv jaax-fin maaih lingh maaih singx maaih doh maaih faatv lingh zienh. Fin daaih sorc buv mienh ding sorc buv mienh kuv laanh luqc juov ndiev dungx zoih jai zoih cing-se hmz louc jouh zoih haengh wangc jaa leih jien bouh torngx nzaanx. Nyiec leih baengc bouh baeqc houv torngx nqoi orn zienc buv zoih cingv singx kuaix maa taux daanh mbaih zienh zoih lorngh gih weic suv. I weic nguaih zouv jaax-fin yietv weic nguaih zouv jaax-fin fai zaux taux yangh ziou daic dinc naamh fun hiaangx louc juov ndiev siou hungh zong zouv gengx fongc longc daanh faam wuonh zaux taux kanx kuaa liemh leih benv muoc daaih baeqc orn zaangv deix dauh. Se gorngv mbuo seng mengh jaa zeiv i hmuangv cuotv doqc sai nor, mbuo zaux taux yangh naamh weic seng mengh jaa zeiv zaux loz guon juov lorngh juov daix juang muonh nyouz weic seng mengh jaa zeiv zaux naamh baqv nyouz jing hungh mouz gong daqv dien zinh orn zaangc zaux zaang faang buic faang mbien zingh nyaanh. Maaih cie zaux daaih singx zaangc zorng cie, maaih maa liepc eix zaux daaih singx zaangc zorng maa, mouc cie mouc maa linh linh. Linh linh nzuonx mbeu daaih nyic mengh hungh jiex jouh zorng cie baaix cingv suov. Cingv faaux i weic nguaih zouv jaax-fin naaiv mouz faaux nzuangv haaix dauh jaax-fin. Cingv faaux yietv wuonh zingx weic nyic wuonh zingx mbaeqv daauh zaangc faam wuonh jueiv njiec cietv mbaeqv cingv faaux zorqv bienh yangh wuonh dongh zaangv youc bienh daaih mbaeqv luangc jiem gaeng juqc dongh zaangv buix juqc dongh lorngh hnengx hec dongh zaangv caengx faanx nyic nyangh. Hiaangx in baaix cingv wuic daauh nzuonx minc suoh cingv gorngv gorqv nyiemc cuotv seix miuc dingh cuotv seix miuc hlo. Daaih nyeic mengh hungh cingv zienh meic tauv cingv singx meic nzoih sen go louc winh nzuonx nzuonx linh linh nzuonx mbeu daaih nyeic mengh hungh jiex jouh zorngc cie wuov taux suoh. I weic nguaaic zouv jaa-fin yietc juangc wuov taux yangh ziou daaix dinc buonv-sen zouv mouc namh fun hiaangx loz jueiv ndiev siou hungh zong zouv gengh fongc lorh daanh. Wuov zaangv faang buix faang mbien zih nyienh yaac zeiz wuov gorngv gorqv nyienh cuotv seix miuc dingh cuotv seix miuc hlo maaih cie wuov daaih singx zaangc zorng cie zorng maa tuix cie daav maa nzuonx jiem gueix gorngv suoh. Yangh gorngv horc nyienh jih weic zingx dorng gorngv njiec yietc ndongc jaax-ziouv namh laangh nyouz faix hungh kuaa nyouz zaangv mouz faatv nzuangv jaa muonh dauh zaang. Fiuv tengx hmz cunx nzox tengx leih daauh sui jiex hietv louh mengh hungh hnyangx zeic horc siangx nguaaic zouv mengh hungh yietc zaanv cing-suiv biaa buix linh kuaa ziouv zaanv linh zaanv ziouv buix nguaaic mbengc guv huaa hmeic diuv. Baeqc zeiv nyanc zinh baav zoix dunh yunh nzoih zingv. Jouh kuinx i weic nguaaic zouv jaa-fin nzuonx daaih hnyangx zeic horc siangx taux naaiv cietv nyutc yietc zeiz gorngv wuov 14 15 zong zeiz jaax zong hiaangx hnoi. Dorh mingh yangh ziou dongc leih maaih in faang buov maaih hei faang dapc maaih nyuoqc tamh yiemv maaih ziouv tamh zaang nzaeng zunh jiex koiv daav maaih jiex jaaix saa lorh jiuc jien buang zeiv cangx heix guaax cing guaax dauv guaax hoc nyanc zinh guaan luangh hortv maengc yuang mouh ceix zouv fioux zouv mbiev zouv. Guaan nzuonx mouh dorngh weic houc mouh ziouv cui wangc jaax-ziouv mienh ding hengh wangc yaac zeiz cietv nyutc mouh linh daic zipv cui zinh zanc zeiv jiex liuh yaac zeiz ndau jouh zingh ndau kaux nguaaic zouv jaa-fin nzuonx daaih maaih hiuang torngx nzaanx maaih orqv torngx nqoi jiemx zoux si fei waac huv sic dauh baengc bouh houv bouh. Zaav jiem longc nyaanh laaih zoih ziqc buv zih sic jiem fungx faix tim go coux haengh youh buang jiex cai muonh zuangx jiex cai zoux daic naamh fiuv nyouz haengh qongx hmz bung luoqc louc haengh sen jiem sen cung haengh suiv jiem suiv cung saaiv do jiem do saaiv. Saaiv bouv jiem zoux bouv cung faang dangc horpc jaa mienh kuv laemh nzoih siou zei gitv nquinc tong hungh kuaa baeqc kuaa zeiv kuaa yaac zei siou zei gitv nquinc naamh mienh yaac houv benx zoih nyorx mienh yaac houv benx nquinc hnyouv sie jang nqaatv yiem jiu daauh zaangc bov mong. Yiem duqv baav nyinh daaih kaanx baav siouv daaih morng, baav nyinh daaih kaanx baav siouv daaih morng, yangh nyanc benx zoih benx nquenc. Mbuo guaih gorngv camv gorngv zoqc yaac duqv aqv. Hnangv haaix nor yaac duqv nyei oc naaiv. สำคัญ buoz zaux buoz cingv yiem naaiv aengx tong. Nzuonx nzuonx daaih sorc buv mienh ding sorc buv mienh kuv laanh luqc juov ndiev dungx zoih jai zoih cing-se hmz louc jouh zoih haengh wangc jaa leiz jien bouh torngx nzaanx nyiec leiz baengc bouh baeqc houv torngx nqoi orn zienh buv zoih cingv sing kuaix maah taux daanh mbaih zienh zoix weic suoh. Hiaangx in cingv zienh yietv binx yangh gaengh daaih taux cingv zienh i binx mongc zienh gorngv dinc yangh gaengh jiex nyaah buo cingv. Youc nziex zorh dorngx daic nyienh jiem cie fiuv nyienh luangh maa hiaangx in meic taux hiaangx sienx meic tong linh linh nzuonx mbeu daaih faam mengh hungh jiex jouh zorngh cie zaux taux suoh. I weic nguaaic zouv jaa-fin zaux taux yangh ziou daaix dinc buonv-sen zouv mouc namh fun hiaangx louh jueiv ndiev siou hungh zong zouv gengh fongc lorh daanh faam muonh zaux taux kanx kuaa liemh leiz benv muoc daaih mbaih orn zaangv deic daauv. Naamh weic seng mengh jaa zeiv zaux loz guon juov lorngh juov daaix juang muonh nyouz weic seng mengh jaa zeiv zaux namh baav nyouz jingx hungh mouz gong daav dinx zinh orn zaangc zaux taux faang buic faang mbienv si nyienh sing bin zorqv youc maaih cie zaux daaih zorng cie. Zorng maa mouc cie mouc maa linh linh nzuonx mbeu daaih nyeic mengh hungh jiex jouh zorng cie yaac zeiz gorngv wuov paaix cingv suoh. Cingv faaux i weic nguaaic zouv jaa-fin yietv wuonh zingx weic nyic wuonh zingx mbaeqv mouz faatv nzuangv jaa-fin naaiv haaix dauh jaa-fin heuc haaix nyungc nguaaic zouv jaa-fin heuc haaix nyungc zuiz ninh mbuo mbuox cingv. Cingv faaux i weic nguaaic zouv jaa-fin cingv faaux yietv wuonh zingx weic nyic wuonh zingx mbaeqv daauh zaangc faam wuonh jueiv njiec cietv mbaeqv hiaangx in baaix cingv wuic daauh nzuonx minc suoh cingv gorngv gorqv nyienh cuotv seix miuc dingh daaih yietv mengh hungh. Daaih nyeic mengh hungh cingv zienh meic taux cingv singx meic nzoih sen go louc win nzuonx mbeu daaih nyeic mengh hungh jiex jouh zorngh cie wuov taux suoh. I weic jaa-fin yietv wuonh wuov taux yangh ziou daaix dinc nyeic wuonh wuov naamh fun hiaangx louh jueiv ndiev siou hungh zong zouv gengh fongc lorh daanh naamh weic seng mengh jaa zeiv wuov loz guon juov lorngh juov daaix juang muonh nyouz weic seng mengh jaa zeiv. Mbuo Naamh Baav Nyouz Jeng Hungh Mouz Gong Daav Dengx Zinh Orn Zaangc wuov taux Faang Buic Faang Mbien Zingh Nyiec Sin Bin Sorqv Youc Leih Dauh Maaih Cie Wuov Daaih Zorng Cie Tuix Cie Daav Maa Nzuonx Jiem Guei Gorngv Suo Yangh Gorngv Horc Nyienc Jiex Weic Cingx Dorngh Gorngv Njiec Naamh Laangh Nyouz Faix Hungh Kuaa Nyouz Zaangv Mouz Faatv Nzuangv nyei jaa muonh daauh zaangc yaac zei fiuv ting yaac zei hmz cunx nzox ting leih dauh siu jiex yietv louh mengh hungh hnyangx zeih horh siangx cietv nyutc mouc linh domh zipv mengh hungh hnyangx zeih horh siangx nguaaic zouv mengh hungh yaac zaanv cing-suiv biaa buic linh guaa ziouv zaanv ninh zaanv ziouv bui. Maaih mbenc gu huaa mingh diuv yaac zei baeqc zeiv nyanc zinh hungh gunx faam saeng joi dauh buangh zaangv o maaih njuov nyei yie mbuo nor longc njuov nyei oc jangx jienv la'kuqv mingh mv jangx gorngv njuov. Youh maah naaic zeih yaac zei baav zoi dunh yunh nzoih zingv mengh hungh yaac cingv horc zienh jouh kuinx jaa muonh daauh zaangc yaac zei gorngv wuov liemh nzoih i weic nguaaic zouv jaa-fin. Nzuonx daaih hnyangx zeih horh siangx maaih yienh duqv wuic taux liuh cietv nyutc mouc linh domh zipv hnyangx zeih horh siangx zuangx dorngx taaix zouv zuangx mienh jiex liuh fei zuqc muonc louc nguaaic zouv jaa-fin mv haih ging hei daix maanc. Fiuv qiemx hnyangx zeih horh siangx doz setv jai dauh buangh zaangv yaac zei daav zuqc baeqc zeiv mbih mbenc dunh yunh nzoih zingv jiex hiaangx naanc cingv haaix dauh siangx. Mouz faatv nzuangv ndapv zaang singx zinh liemh nzoih daav jaux buo sing. Nguaaic dongc baac cingv yaac zei i weic nguaaic zouv jaa-fin nzuonx daaih hnyangx zeih horh siangx cui zinh zanc zeiv cietv nyutc mouc linh domh zipv dorh mingh yangh ziou dongc leih maaiz nyanc maaiz hopv bieqc ziou cuotv nquenc saa lorh jouh jien buang zeqv. Maaiz yinh faang buoqv maaiz heh faang daaix guaan luangh hotv maeqc yuang mouc ceix zouv nzuonx daaih ndaam mienh ding goux mienh kuv tong naamh laangh nyouz faix hungh kuaa nyouz zaangv jaa muonh daauh zaangc. Hmz daic hlo fiuv faix nzaih buonv sin daauh zaangc siou zei giv nquenc naamh mienh yaac mv duqv benx zoih nyouz mienh yaac mv duqv benx nquenc yaac mv duqv yiem gen daauh zaangc mv duqv baav nyinh daaih kaanx baav ciouv daaih morh hnyouv sie jangx nqaatv zorng daauh bov mongc jaax-ziouv yaac zei guai yiem beix yaangh fiuv qiemx hnyangx zeih maanc daaih hnyangx zeih horh siangx. Jiex liuz hnyangx zeih horh siangx jiex liuz yaac zei ndaam mienh ding goux mienh kuv liemh nzoih cui wangc yaac zei hungh kuaa nyouz zaangv naamh laangh nyouz faix naamh fun nyouz faqv mbuo ziex mienh. Hmz bung luoqc louc zorqv siouv zieqv jiem youc siouv ziepv nyaanh mingh taux hiaang nzuonx taux oqv mingh se mv houv daaih zaih nzuonx se mv houv benx nquenc nzox ting zouv nyanc zouv hopv jomc souc huoqc baav huoqc fingx huoqc ganx huoqc ndongc ziangh juv jaax fungx faix tin go coux haengh youh. Cuotv duqv nguaaic zouv jaa-fin yaac zei gorngv wuov maaih lingh maaih singx maaih doh maaih faatv lingh zienh. Nzuonx daaih sorc buv mienh dingh laanh longc juov ndiev dungx zoih jai zoih cin se hmz louc jouh zoih haengh wangc jaa leih jien bouh torngv nzaanv nyiec leih baengc bouh baeqc houv torngv nqoi orn zienc buv zoih cingv singx kuaix maa taux daanh mbaih zienh zoiv weic suv. Zingv dorngh gorngv njiec naamh laangh nyouz faix hungh kuaa nyouz zaangv fiuv ting hmz cunx nzox ting leih dauh. Siu jiex hieh louh mengh hungh hnyangx zeih horh siangx mengh hungh yaac zaanv cing-suiv biaa bui lingh kuaa ziouv zaanv linh zaanv ziouv bui nguaaz mbengx guv huaa mei diuv yaac zei baeqc zeiv nyanc zinh gunv faam saeng jai dauh buangh zaangv. Youh maah noic zeih baav zoi dunh yunh nzoih zingv mengh hungh yaac mv cingv horc zienh jouh kuinx meih mbuo nguaaic zouv i weic nguaaic zouv jaa-fin nzuonx daaih hnyangx zeih horh siangx cietv nyutc mouc linh domh zipv dongh taux naaiv 14, 15 zong zeih jaav zong hiaangx hnoi dorh mingh yangh ziou dongc leih maaih in faang buov maaih heh faang dapc maaih nyuoqc tamh yiemv maaih ziouv tamh zaang nzaeng zunh jiex koiv daav maa jiex jaaix saa lorh jouh jien buang zeqv cangx heix guaax cing guaax dauv guaax houc nyanc zinh. Guaan luangh hotv maeqc yuang mouh ceix zouv fioux zouv mbiev zouv nzuonx daaih cui wangc mienh ding goux wangc mienh kuv tong horpc jaa mienh kuv siou zei gitv nquenc naamh nyanc yaac mv houv benx zoih nyouz nyanc yaac mv houv benx nquen. Faang ndaangc horpc jaa mienh kuv naaiv gauh buangh juang tiux hen ndaam zei douc naangc goiv cieqv fih yaac baac dauv yuang maengc gorn borqv maengc nyei goiv nzuonx yaac se gorngv wuov haaix dauh mouc wuonh houc sin mouc mbaeqv houc maengc yuonx wuonh daaih mbaeqv piu juang tiux hen ndaam zei douc naangc goiv cieqv fih yaac baac dauv yuang maengc gorn borqv maengc nyei suotv duqv maaih zouv jaa-fin maaih lingh maaih singx maaih doh maaih faatv lingh zienh nzuonx daaih maaih zaang hiuang sic torngv nzaanx orqv sic torngv nqoi. Nzox ting zouv nyanc zouv hopv jomc zouc huoqc baav huoqc fing huoqc ganx huoqc ndongc ziangh juv jomc zouc tin leiz huoqc fing deic leiz huoqc jouh. Nyanc jaa cai ding bungx jomc yaac zei gorngv wuov orqc doqc zinh nyanc guangc guonx zinh nyanc hlang daaih jiex tin aiv daaih jiex deic baeqc hiaang kuv qouv baeqc dongc haengh nqoi hiuang sic baengc bouh yaac zei jiem bouh nzuih bieqc saiv jiem lorqc nyaanh laaih zoih ziqc buv zih sic. Jaa fongx nyuoqc lorqc faix tin go coux haengh youh gitv nzengc jaa muonh dauh zaangc muonh buangh nzieqc zingh orn lorqc taaix baengh yietc ninh biei gueix oc aa jiex tin yaac mv houv lunc heuc junv nyei faam ciu muonh yaac mv houv lunc cui. Faang dangh jaax-ziouv buang jiex cai muonh, zuangx jiex cai zoux zong zienc biauv ndiouh ndapv wuonv gaengh ngaanc ninh dongh biei gueix zingc tingx gorx sing yaac tingx baengc zingh zingc tingx fai muonh cuotv gorqv yaac tingx muoc kouv lorqc deic zingc tingx daanh baah cangx heix yaac tingx gaengh gueiv liouh ninh. Hiuang sic torngx nzaanx orv sic torngx nqoi yietc ninh biei gueix daic naamh fiuv nyou daic hlo fiuv faix haengh qouv hungh bung luoqc louc hungh huaav leih dauh haengh sen jomc sen cung haengh suiv jomc suiv cung saaiv doh jomc zoux doh saaiv saaiv bouv jomc zoux bouv cung koi cie bieqc cie cuotv guenc jomc zoux cie cung. Zaangc louc buangh hiuang torngx nzaanx zong louc buangh heiv torngx nqoi louc dauh yaac mv duqv faang dangv louc mueiz yaac mv duqv faang buangh daaih dauh mingh se gorngv wuov yunh mouc nziec goix nzuonx yunh mouc nziec sienx mingh mv houv hungh bung luoqc louc naamh nyanc yaac mv houv benx zoih nyou nyanc yaac mv houv daix naanc. Cuotv duqv maaih zouv jaax-fin yiem gen maaih lingh maaih singx maaih doh maaih faatv lingh zienh jaax-ziouv jomc kouv ganh naanc tong taux baengh dingc suiv touv beiv maac corng gueic leih dauh. Zuangx weic maaih zouv jaax-fin maaih lingh maaih singx tengx jaax-ziouv jouh nzuonx cin ninh hmei laangh maanc ninh hmei liuc cin ninh baeqc maaih maanc ninh baeqc benx hungh guv gaeng wuov gong noic wuov mouv. Hungh laangh houh liuc cietv liangh cietv sienx nzuonx daaih yangh liangh sorqv yungz horpc jaa mienh kuv yiem liangh sorqv yungz yiem baeng cin ninh yaac mv nqaatv maanc fuix yaac mv ngorc cin ninh maaih yiemv maanc fuix maaih taam jaax-ziouv hungh guv njiec naaic gangh zorx cun gueix haac gueix zinh hnoi yaac se gorngv wuov yaac kuv lorqc deic baeqv guv mbeux nyaah. Maaih gorn cuei gorn mbeux cuotv, mouc gorn nzueih naaic mbeux saeng yaac se dongh hiaangx ziec dauh namh hiaangx ziec meih dongh gueix zinh hnoi siou nzaeqv. Siou zunv yaac se gorngv wuov nor cuotv daaih yietc corng weih buonv i corng weih leic cuotv naaic jiem nyaanh zoih baeqc yungz naamh yungz nyouh yaac se gorngv wuov dorh yaac se kungx wuov m'guv njiec naaic gaengh zuangx cun se bung zuoqv. Maaih siou laaix se cuotv duqv maaih zouv jaax-fin maaih lingh maaih singx maaih doh maaih faatv lingh zienh naaiv gauh yaac se jaax-ziouv jomc kouv ganh naanh jauv nzuonx dauh saeng loc coqv. Jouh nzuonx jai zoih buangv zeix dungz zoih mienh njoh ngongh zoih mienh laanh yaac se gorngv wuov maa zoih yaac se mienh laanh. Ih sin ninh yaac se maaih yiemv maaih fuix maaih taam saeng-zong yaac jiex fiou zienh gengx six saeng-zong nzipc zouv dauh saeng loc coqv buangv laanh. Buangv njoh buangv zeix naaiv gauh cuotv duqv yiem gen maaih lingh maaih singx maaih doh maaih faatv lingh zienh. Jaax-ziouv jomc kouv ganh naanh tong taux baengh dingc yaac se tong taux yaac se jiem ciangv nyaanh gueic tin ndiev maac maanh fuqv gueix gueic jaa jiem ciangv nyaanh lamz kaux mongc maaih zouv jaax-fin jouh nzuonx cin jiem maanc nyaanh cin zoih maanc buv cin fuqv maanc luqc jouh nzuonx jiem wuonh jiem mbaeqv nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv. Cin zepv longc faang longc nqaaix geu baav jaax-ziouv yaac se namh laangh nyouz faix namh fun nyouz faatv cin ninh maaih yiemv maanc fuix maaih taam cin ninh mv nqaatv maanc fuix mv nor. Kaux mongc meih mbuo yiem gen tong taux zaangc dongc zong dongc doh nyuonh kuaah liemh ziouv kuaah jaa nquenc jouh nzuonx faang dauh yaac maaih feix dauh zeiv-fun jouh nzuonx zaangc dangv kuaah naamh zong dangv kuaah nyouh. Naamh nyanc cuotv daaih cien zouv laic batv nyouz nyanc cuotv daaih jien yiem nzueic fangx. Naamh nyanc doqc sou yaac duqv nyouz nyanc kauv nzaangc yaac guai. Cuotv duqv yiem gen maaih lingh maaih singx maaih doh maaih faatv lingh zienh kaux mongc maaih zouv jaax-fin jouh nzuonx cin ndongh cong-mengh maanc ndongh cong-mengh aapv njiec hungh kuaah baeqc kuaah zeiv kuaah. Dauh dauh doqc sou yaac duqv kauv nzaangc yaac guai hoc hnoi cong-mengh buangv dauh lienh liz buangv douv fiou zoih lienh liz guai qaqv zeiv-fun naaiv gauh zornc zinh saeng-eix maaiz maaic cong-mengh. Saeng-zong nzipc zouv cong-mengh hoc hnoi saeng-zong yaac jiex nzipc zouv yaac yunh deiv daaih hmz louc hiaangx in fiou zienh gengx singx cuotv duqv maaih zouv jaax-fin yiem gen maaih lingh maaih singx maaih doh maaih faatv lingh zienh fin daaih sorc buv mienh ding sorc buv mienh kuv laanh luqc juov ndiev dungz zoih jai zoih. Cing-se hmz louc jouh zoih haengh wangc jaa leih jien bouc torngx nzaanx nyieqc leih baengc bouh baeqc houv torngx nqoi orn zienc buv zoih cingv singx kuaix maah taux daanh mbaih zienh zoix lorngh jih weic suh hiaangx in cingv zienh yietv binc yaac gaengh daaih taux cingv zienh i binc mongc zienh gorngv din. Linh linh jiex nyaah buo cingv i ziev sien tong mbuox baeqc yiem gen yaac se daaih taux minc zinh dauh zaangc ciev daaih maah dauh duqv ginx maah mueiz doix minc faang buangh haengh leih buo baaix suh yietc baaix yaac se i weic maaih zouv jaax-fin njiec luangh cie. I baaix guaan cingv njiec luangh maaz buo cie biei baaix yaac se daaih taux minc zinh dauh zaangc. Yangh nyienh muoc dangx cou louh yangh gaamv torqv cuotv doic zienh hengx singx yiem gen cuotv muonc ndaam maaih zuqc si jiem maaih fei dangx kiqv nyuoqc luangh doic yiem ziouv luangh dangx jiem ngaah gauh eiv longc fongc eix zorngh zuangx singx daaih taux minc zinh dauh zaangc. Daaix nyaanh mbaih hlang fiuv nyaanh mbaih aiv daaix nyaanh mbaih zorqv siou nyaanh mbaih youc zueih zorqv mbaih youc mbaih cuotv juov ziou beiv hnangv aa liz mbaih horngh beiv hnangv cing-sen baeqc biuv zoux zaangc mbaih horngh daaix nyaanh mbaih hlang fiuv nyaanh mbaih aiv. Daaix nyaanh mbaih zorqv siou nyaanh mbaih youc zueih zorqv mbaih youc mbaih cuotv juov ziou beiv hnangv aa liz mbaih horngh beiv hnangv cing-sen baeqc biuv zoux zaangc mbaih horngh. Njiec cie daaih nyeic mbaih zoi daaih nyeic si binc suh mbaih zoi yietv louh mengh hung. Hnyangx-zeih horh siangx nguaih zouv mengh hungh yaac zaanv cing suiv biaa buix lingc kuaax ziouv zaanv lingc zaanv ziouv buix nguaaz mbengx gux huaa mengh diuv baeqc zeiv nyanc zinh youh maaz noic zeiv. Lomh nzoih yaac zeiz gorngv wuov baiv zoix dongh yunh nzoih zingv jimv jiex daaih faam, mbaih zoix daaih njiec cie daaih faam, mbaih zoix daaih faam zih binx su, yangh jaux mbaih zienh zoix lorngh jih weic mborqv norm yangh jaux. Sengx jaux mbaih cingv nzoih yunh mborqv norm sengx jaux. Yiem jaux cingv mengh yaac zeiz gorngv wuov nqoi nyaah nqoi kouv eix siang jimv jimv. Dimv jiex yaac zeiz fiuv tengx hngongx cunx nzox tengx leih daauh yaac zeiz gorngv wuov guv doix jih weic yietv loz mengh hungh hnyangx-zeih horh siangx nguaih zouv mengh hungh yaac zaanv cing suiv biaa buix lingc kuaax ziouv zaanv lingc zaanv ziouv buix nguaaz mbengx gux huaa mengh diuv naaiv gauh baeqc zeiv nyanc zinh jimv jiex heuc maaz noic zeih jimv jiex ziux zinh mengh nyunc ziux singx mengh dang naaic nzoih jimv jiex daaih yietv laengz jiex daaih yietv jimv jiex daaih nyeic laengz jiex daaih nyeic jimv jiex. Fiuv tengx hngongx cunx yaac zeiz feix gorqv muoc doix dauh zaangc hnyangx-zeih horh siangx nguaih zouv mengh hungh yaac zaanv cing suiv biaa buix lingc kuaax ziouv zaanv lingc zaanv ziouv buix nguaaz mbengx gux huaa mengh diuv jimv jiex. Youh maaz noic zeih ziux zinh mengh nyunc ziux singx mengh dang baeqc zeiv hnyangx zinh hungh gunv faam saeng jai dauh buangh zaangv jimv jiex daaih nyeic laengz jiex daaih nyeic jimv jiex daaih faam laengz jiex daaih faam dimv jiex daaih faam laengz jiex daaih faam zih binx dimv laengz dimv norqc suov. Dongh corc gouv nyinh waac beiv kungx zaah naanc yiem kungx ziouv naanc taam ongx yie zeiv tengx yaac mv ginx hungh suiv zeiv deic yaac mv yunh zeiv yiem zeiv yaangh zeiv duqv norm sen duqv muoc ziqc jaux sengx jaux lorqc deic zorqv yiem youc yaangh norm mbuo mborqv norm yaangh jaux orqc. Yangh jaux koi nqoi nguaaz mbenc guv huaa mengh diuv zamh kuinx yangh nyanc zorqv siouv ziepv baengh youc siouv zamh kuinx yangh nyanc kuinx zaah yaac mv bei zaah zong weih loh kuinx ziouv yaac mv bei ziouv zong weih daic luangh jiem kuinx ziouv kuinx cuotv juov ziou longc fongc kuaax nqoi. Beiv hnaav oc aa hinc zaiv ziepc zongc mbaih horngh zaangc zei yaac mv kuinx horqc zienh njiec se yaac mv kuinx horqc singx oix daaih kuinx faaux i weic nguaih zouv jaa-fin yietv wuonh zingx weic nyeic wuonh zingx mbaeqv. Dauh zaangc faam wuonh juov njiec cietv mbaeqv zorqv bienh yuonh wuonh dongh zaangv youc bienh daix mbaeqv luangh jien gaeng juqc dongh zaangv buix juqc dongh lorngh hnengx hei dongh zaangv caengx faanx nyeic nyaangc hiaangx in zamh kuinx wuic dauh nzuonx minc daaih yietv njiec cie zih zaux. Daaih nyeic njiec maa ziouv bui daaih faam gaengh horv zaux nzuonh gaengh horv zaux leiz zapv weic zaux nzuonh zapv weic zaux ziangx gin-youh zih ziouv huaanc hnyouv zaux ziangx cingv mengh guaix nyaah guaix kouv ih siaam yiem yiemv. Mv nzunc mbuo heuc nor nyanc aqv, a'jang nzuonx heuc nor dimv hnangv. Nqoi nyaah nqoi kouv eix siaam yiem yiemv, yiemv jiex yaac se jiemv jiex dongh tengx dauh fiuv tengx hmz cunx nzox tengx leiz dauh feix gorqv muoc doic jiex weic hnyangx-zeih horh siangx mueic zouv yaac se mengh hungh hipv jiex yaac zaanv cing suiv biaa buix linc kuaax ziouv zaanv linc zaanv ziouv buix nguaaz mbenc guv huaa mengh diuv yiemv jiex. Hungh gunx faam saeng jai dauh buangh zaangv yaac se yiemv jiex naaiv gauh youh. Yiemv jiex cing-yipc noic zeih. Jiex daaih yietv, yiemv jiex daaih nyeic, yaac se zih binx yiemv jiex daaih faam. Laengz jiex daaih faam zih binx yiemv jiex dongh tengx dauh zaangc, fiuv tengx hmz cunx aac. Fiuv tengx hmz cunx muoc doic dauh zaangc naaiv gauh yaac se yietv louh mengh hungh hnyangx-zeih horh siangx maiv zouv mengh hungh yaac zaanv cing suiv biaa buix linc kuaax ziouv zaanv linc zaanv ziouv buix nguaaz mbenc guv huaa mengh diuv. Baeqc zeiv nyanc zinh yiemv jiex naaiv gauh hungh gunx faam saeng jai dauh buangh zaangv. Yiemv jiex cing-yipc noic zeih. Zeih yiemv jiex daaih nyeic, laengz jiex daaih nyeic, yiemv jiex daaih faam, laengz jiex daaih faam zih binx zuangx singx. Yiemv jiex daaih faam, laengz jiex daaih faam zih binx su, daaih yietv dengv mengh zamh kuinx, zorqv diuv daaih kuinx oc. Daaih nyeic yangh gaav lapv mengh zamh kuinx nzueic daaih muonc doz nzueic doz maanc daaih yaac daaih duqv nyanc dorh mbaih duqv zaanv fiuv yaac zaanv huaax ziangh i zaanv buoz zaanv cin cin waanc waanc zih zaanv nyanc maanc yietv zaanv singx nyanc dongh fingx juangc yietv yietv bui. Wuic yiemv zih nyanc dorh yiemv yietv zaanv yaac mv wuic yiemv zih nyanc caux siouv gengx horc yietv bui jiex hoc i suotv hlaax ziangh kungx taux hlaax singx kungx wuic maaih hungh doic dauh yiemv hungh maaih ziouv doic dauh yiemv ziouv mouc hungh mouc ziouv. I saaiv leih juang tutv daanc yaac mv saaiv leih maa tutv orn i zieqv yaac mv taux ziouv zong kuinx taux i zieqv lorngh dorngc ziouv zong kuinx horngc i zieqv cang ngaih ziouv zong kuinx mbaih i zieqv ziouv zinh ziouv laaix geuh zinh ziqc zeiv geuh zeiv ziouv zaang cingv cuotv baeqc zeiv njiec loh geuh norqc zuangx singx yangh gen suv. Nzunc hnoi aqv, mbuo zorqv zeiv daaih bun aqv. Yie mbuo naaiv yiem naaiv haaix norm deic-bung naaic zeiv se camv deix zoqc deix, mbuo biaa gorngx 10 gorngx jiex ciem mbuo mv duqv bun aqv. Mbuo zorqv daaih mv dauh jaax-fin gorngv hnangv yie mbuo yiem naaiv Faa^laangx nor, Faac Guoqv naaiv, Yietc dauh jaa-fin yie mbuo bun 13060 gorngx, i dauh jaa-fin naaiv 23060 gorngx. Buo dauh horpc zuqc naaiv nyei gorngv wuov 336 gorngx oc. Juangc jiex dauh buangh zaangv hnyangx-zeiz horh siangx hnangv. Mbuo mv juangc cing zeiv gorngv zeiz bun cing nor, yie mbuo hnangv nor gorngv. Suv jiem hnyatv jiem zeih cau zaang 236 gorngx nyanc zinh geu norm naaiv gau yaac zeiz gorngv wuov faatv nzuangv naaiv yaac zeiz 360 gorngx aengx geu norm nyei auv yaac haaix nyungc sic zieqv oc. Hnangv sic zieqv jaa-fin naaiv zeiz geu norm naaiv gau 360 gorngx yaac zeiz meih mbuo fu-cai Iu-Mienh. Wuic dauh nzuonx mingh hnyangx-zeiz horh siangx naaiv gau 7 nyutc mungh linh domh zipv jiex zipv jiex wuic yaac zeiz nyanc zinh cui zinh zanc zeiv meih mbuo. Yiem jiu dauh zaangc nyienh nyienh gorngv zeiz nyanc zinh bun cing 360 gorngx yietv maengx jai dauh buangh zaangv yietv juangc hnyangx-zeiz horh siangx fin daaih yaac mv duqv guaix zaeqv, houx daaih yaac mv duqv guaix nouh. Maaih zinh dongh saaiv, maaih maaz dongh geh, maaih sic dongh ndaam nzuonx daaih cui zinh zanc zeiv fu-cai i fingx yangh ziou dongc leiz dorh mingh maaiz in faang buov, maaiz heh faang daapc, maaiz nyuoqc tamh yiemv, maaiz ziouv tamh zaang, nzaeng zunh jiex koiv daav maaz jiex jaaix saa lorh jiu jien buangh zeiv nyanc zinh. Guaax cing guaax dauv guaax hoc guaan luangh hotv maeqc yuang mongh ceix zouv fioux zouv mbiev zouv nyanc zinh jouh zingh ndau kaux i weic nguaaic zouv jaa-fin nzuonx daaih yaac zeiz ndaam mienh ding goux mienh kuv. Maaih zangx hiaang sic torngx nzaanx orv sic torngx nqoi baengc bouh houv bouh wuonh zoi zih qiex tin hiuang deic heiv tin zai deic naanc ziec sai gorngv juqv hiuang sic baengc bouh houv bouh jiem fungx fai tin muonh nyieqc go coux haengh youh tong horpc jaa mienh kuv daic naanc fiuv nyouz siou zeiz gitv nquen. Naamh mienh yaac mv houv benx zoi, nyouz mienh yaac mv houv benx nquenc faang dangx horpc jaa mienh kuv piuv juang tiux heix ndaam zei douc naanc goiv ziepc fingx yienc batc dauv yuang maengc gorn borqv maengc naaiv. Nzuonx daaih yaac zeiz yaac ninh biei gueix faang dangx jaax-ziouv maaih hiuang jiem heiv jiem zoux tin wuonh deic diux tin zai deix naanc nyanc zinh yietc juangc geu norqc fu-cai i fingx 230 gorngv. Nyanc zinh maaih zanc zoux ting zouv nyanc zouv hopv jiem zoux huoqc baav huoqc fing jaax fungx fai tin go coux haengh youh yietc ninh biei gueix jiem zoux zaqc zing zaqc douc ding zueih njaapc guonx hlang daaih jiex tin aiv daaih jiex deic baeqc hiaang kuv joux baeqc dongc haengh nqoi nyanc zinh jiem zoux. Tin leih huoqc fing deic leih huoqc jouh yaac zeiz jiem fungx fai tin muonh nyieqc go coux haengh youh faang dangx jaax-ziouv buang jiex cai muonh zuangx jiex cai zoux zong zietc biauv ndiouh ndapv wuonv gengh ngaanc ninh dongh biei gueix zingh tingx gorx sing yaac mv tingx baengc zingh zingh tingx fai muonh cuotv gorqv yaac mv tingx muoc kou lorqc deix zingh tingx daanh baah cangx heix yaac mv tingx gaengh gueiv liouh linh hlo hnoi ih daaih yaac zeiz gorngv wuov faang dangx jaax-ziouv daic naamh fiuv nyouz daic hlo fiuv faix. Haengh qiex bung luoqc louc haengh sen jiem zoux sen cung haengh suiv jiem suiv cung saaiv do jiem zoux do saaix saaiv bouv jiem zoux bouv cung jiem zoux ding zueih njaapc guonx hlang daaih jiex tin aiv daaih jiex deic hmz bung luoqc louc caux mienh yaac horpc caux janx yaac horpc. Jin muc sueih horv tuv wuov horpc yietc ninh biei gueix. Haengh mingh hmz bung luoqc louc zorqv siouv zieqv jiem youc siouv ziepv nyaanh buangh zuqc kuv gorx kuv youz liemh nzoih pou ziouv liemh nzoih lorz gong duqv zoux lorz nyaanh duqv longx. Cuotv duqv nguaaic zouv jaa-fin yiem gen maaih lingh maaih singx maaih doh maaih faatv lingh zienh yietc ndongh jaax-ziouv jomc kouv gan naanh tong taux baeng dinh suiv touv betv maac corng gueic leih dauh ong-guv zeix liangh ziou benx nyaanh nquenc jouh nzuonx cin ninh fuqv liangh maac ninh fuqv liouc cin ninh baeqc maaih maac ninh baeqc benx cin ninh hmei laangh maac ninh hmei liuh. Nzuonx daaih yangh liangh sorqv yungz horpc jaa mienh kuv yiem liangh sorqv yungz yiem baeng nyanc zinh yietc juangc i weic jaa-fin geu norqc 230 gorngv. Cui nzuonx naaic se naamh laangh nyouz faix hungh kuaa nyouz zaangv naamh fun nyouz faqv mbuo liemh nzoih gorngv wuov liemh nzoih cun fioux cun gaengh zuangx fioux nzaic gomh bou yietc ninh biei gueix m'guv njiec naaic gaengh zuangx. Yietc guv lorz deix baeqv guv mbeux nyaah maaih gorn zueih gorn mbeux cuotv mouc gorn zueih naaic mbeux saeng dongh hiaangx ziec dauh naamh hiaangx ziec meih yaac zeiz gorngv wuov liemh nzoih siou dongh gueix zinh hnoi siou daaih yietc corng weic buonv i corng weic ndeic cuotv maaic jiem nyaanh nzoih baeqc yungz naamh yungz nyouh. Jaax-ziouv yaac zeiz dauh saeng loc couv jomc kouv gan naanh tong taux jiem nzoih gorngv wuov jouh nzuonx yaac zeiz jai zoih yaac zeiz nzuonx daaih buangv zeix jouh nzuonx naaiv gau dungx zoih mienh njoh jai zoih mienh ngongh zoih mienh laanh ngongh zoih maaz zoih mienh laanh maaih laanh guei laanh maaih maaih zeix guei zeix yaac zeiz maaih njoh guei njoh mouc laanh mouc zeix guei nzuonx nguaaz hinc juov ndiev nguaaz saeqv nziec sien nyanc janx yaac taux houv janx yaac maaih cuotv duqv yiem gen maaih lingh maaih singx yaac ndongh jaax-ziouv jomc kouv gan naanh kaux mongc meih mbuo i weic nguaaic zouv jaa-fin weic maaih lingh maaih singx zingh nyanc. Dongh taux jiem-caengv nyaanh gueix, jiem-corng gueix koux, gaeqv maanc corng gueix, leih daauh jouh nzuonx, m'guqv gaeng wuonh gong, jouh nzuonx jiem wuonh jiem mbaeqv, jouh nzuonx nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv, cin ninh mueic zeiz gorngv wuov jiem nyaanh maanc ninh zoih baeqc nzuonx daaih yaac zeiz gorngv aapv njiec jaax-ziouv longc faang longc nqaaix, cin ninh maaih saaiv maanc fuix maaih siouv. Cin ninh yiem se mv juangc maanc fuix, yiem se mv hei jaax-ziouv jaa muonh daauh zaangc gorngv wuov mienh dingh hec nzopv maengc zei maaih cai maaih cau maengc doix zingh nyanc jouh nzuonx yinh yaang yietv doix luangh fongc yietv sorng maaih naamh maaih hei maaih doix zingh nyanc. Dongh taux zaangc dongc zong dongc dongh nyuonh kuaaiv liepc ziouh kuaaiv jaa nquenc jouh nzuonx faan dauh youh maah feix dauh zeiv-fun jouh nzuonx zeiv-fun buangv dorngh mienh ding buangv koux. Jouh nzuonx zaangc dangv zong dangv kuaaiv naamh naamh mienh doqc sou yaac duqv nyungc nyienh kauv nzaangc yaac guai cong-mengh buangv daauh lienc liz buangv douv naamh mienh cuotv daaih zoux jien nyungc nyienh cuotv daaih zoux zeqv. Naamh mienh doqc sou yaac duqv nyungc nyienh kauv nzaangc yaac guai hoz hnoi saeng-zong yaac jiex nzipc zouv yaac yunh dengv daaih hmz louc hiaangx in fiou zienh ginx singx nyaanh zinh. Lomh nzoih yaac zeiz gorngv wuov lomh nzoih baeqc zeiv geu naaic meih mbuo i weic jaa-fin yietc nyienh 360 gorngv, i weic yaac zeiz gorngv wuov i yiemc 360 gorngv nzuonx daaih nqoi siouv ziepv laengz cuotv siouv ziepv nor. Nyaanh zinh bun cing taux coux, maiv gaengh taux coux, nyaanh zinh bun cing taux coux, torqv njiec loz-guon nzuonx yaangh. Norm nzuonx norm mbuo mborqv norm jaux mangc gaax duqv yaangh daaih fai mv duqv aengx mborqv nzunc. Aengx mborqv nzunc yaac mv duqv yaangh. Mangc gaax nyaanh zinh bun cing taux coux, maiv gaengh taux coux, nyaanh zinh bun cing taux siouv, torqv njiec loz-guon nzuonx yaangh. Da'faam nzunc yaac mv duqv. Mv nzunc hnoi mbuo saauv 120 gorngv daaih. Gamh nziex meih mbuo yiem jiu fouh cai i fingx daaih duqv nyaanh dorh biux duqv zinh fiuv liemh nzoih tipv nzaangx 120 gorngv. Meih mbuo i weic jaa-fin liemh nzoih gorngv wuov domh juangc siangx zeih horh siangx wuov horpc wuov wuic. Liemh nzoih zinh zinh zeiv zoqc bun mv taux se meih mbuo ganh yiem bun dorh mingh bun cing paaiv mengh nor. Aengx mv duqv norm mbuo naaic gaax gorngv, aengx saauv 120 gorngv an jienv duqv, mv duqv mborqv aqv. Nqa'haav hingv wuov mbuo yaac lorz mv buonc naaic, mbuo mv haih sipv mienv naaic. Se norm mbuo haih naaic nyei se naaic jienv mingh. Maaih gorngv wuov naamh horngc buonc zouv nyouz horngc jaa-fin maaih tin-gong deic mong tin deic zuangx zienh fai mbuo aengx naaic jienv mingh aqv. Naaic taux mbuo duqv jaux mv haih naaic daaih camv 120 gorngv bun jienv ninh mbuo duqv, duqv naaic aqv. Camv 1200, 300 gorngv yaac, 1200 gorngv yaac duqv bun jienv ninh mbuo oc. Mv nzunc hnoi nyaanh zinh bun cing zamh kuinx diuv oc. Kuinx diuv zamh kuinx huaax zinh zic zeiv huaax zeiv ziouv meix huaax zinh zic zeiv huaax zeiv ziouv zaang cingv cuotv juov ndiev baeqc zeiv geu nor yiem gen suv. Mv nzunc hnoi mbuo huaax zinh aqv. Daaih doqc jangx wuov diuh ih ziev daaih hnangv nor gorngv jienv mingh aqv oc. Mv baac nziex mbuo maiv haih borqv nor, yie tengx mbuo gorngv jienv yaac duqv nyei. Maaih deix yaac ih zanc coqv hoqc sipv mienv wuov deix ninh mbuo haih gan nyei. Gorngv nqa'haav hingv fu'jueiv wuov deix nor ninh mbuo maiv haih gan aqv. Nqa'haav hingv wuov fu'jueiv mv haih nor, zorqv naaiv an jienv daaih dorng mienh buov zeiv huaax siou laengz liuz daaih duqv. Zeiv mienh an jienv wuov buonc liuz nzunc naaiv kuinx diuv. Suov zamh kuinx huaax zinh zic zeiv huaax zeiv ziouv meix huaax zinh zic zeiv huaax zeiv ziouv zaang cingv cuotv juov ndiev baeqc zeiv njiec louh geu norqc zaang singx yiem gen suv. Norm nzunc hnoi kuinx liuz diuv daaih baeqc zeiv baeqc linh, linh ziouc huaax ziouc ziangh zinh, hiemx hiemx ziouc huaax ziouc ziangh jiem, faanh faanh ziouc huaax ziouc ziangh nyaanh, ou ou ziouc huaax ziouc ziangh zou, linh linh ziouc huaax ziouc ziangh zinh, hiemx hiemx ziouc huaax ziouc ziangh jiem, faanh faanh ziouc huaax ziouc ziangh nyaanh. Huaax duqv 100 200 yiem gen zeic bun zeic caeqv, 1 gunv 2 gunv yiem gen zeic bun zeic cunv, jienv baav zinh hiaang i bung zinh nzaanv, jienv baav zinh gorqv i bung zinh lorqc, nyaanh zinh nyiemz zei horpc bin nzangv yaangc, nyaanh zinh jemc ninh buonv fuix i daaih yietc ndongc jaax-ziouv. Maaih yuonh duqv wuic yaac zeiz gorngv wuov cietv nyutc mouz linh domh zipv jaax-ziouv maaih kuv cuotv fim hnyangx zeiz horh siangx i weic nguaih zouv jaa-fin. Cuix zinh zanc zeiv taux naaiv 14 15 zong zei jaa-zong hiaang muonz mingh naaiv yangh zei hiaang ndorm mingh naaiv yangh ziou dongc leih maaih in faang buov maaih hei faang daaih maaih nyuoqc tamh yiem maaih ziouv tamh zaangv. Nzaeng zunh jiex koiv daav maa jiex jaaix saa lorh jouh jien buang zeiv cang heix horc heix guaax cing guaax dauv guaax houc guan luangh hotv maeqc yuang mouh ceix zouv fiouv zouv mbiev zouv nyaanh zinh. Guan nzuonx mouc dorngh weic hoc mouc ziouv, mouc ziouv nzuonx daaih cui wangc jaax-ziouv zornc zinh se eix maaih maaic duqv buang jaax-zoih maaih zanc nyiec zoih maaih tim yietc ninh biei gueix nzuonx daaih yietv ndaauh nyeic kaux ndaauh zienh zoux ziouv ndaauh singx zoux leic nzuonx daaih ndaauh mienh ding goux mienh kuv. Tong horpc jaa mienh kuv siou zei siou nquenc gitv zei torngx nquenc naamh nyanc yaac mv houv benx zoi, nyouz nyanc yaac mv houv benx nquenc. Nyanc zinh faang dangc horpc jaa mienh kuv piuv juang tiux hen ndaam zei douc naanc guaiv cietv fing yienc baatc dauv yuang maengc gorn borqv maengc neiv. Dauh dauh goiv nzuonx njang fing daaih ziux njang soqv daaih nzie ziux zei gorngv wuov ding hengh wangc taux daauh mienh kuv hengh wangc taux mueiz suotv duqv nguaaic zouv jaax-fing yienh gen maaih lingh maaih singx maaih doh maaih faatv lingh zienc zei gouv ndorm yietc wuonx. Jaax-ziouv nzox tengx zouv nyanc zouv houv jiem zoux huoc baav huoc fing huoc gaanv huoc ndongc ziangh jun tin leiz huoc fing deic leiz huoc joux fungx cuotv faix tin muonc nyiemc go coux haengh youh yietc ninh biei gueix zanc daaih jiem zoux nyienc jaa cai ding bungx jiem cai siec bungx niangv tin zaangc bungx maaih tin tin jiem mbeux doh daaih zaangv deic njiec bungx maaih deic jiem baav qiev daaih siu yietc ninh biei gueix jiem zoux ding zueih njaapc guonx kaux ding gorx haiz maa zoih hoic maengc nyaanh zinh. Guangc guonx zinh nyanc baeqc hiaang kuv qouv huaac se fungx cuotv faix tin go coux haengh youh hlang daaih jiex tin aiv daaih jiex deic baeqc hiaang kuv qouv baeqc dongc haengh nqoi nyanc zinh jiem zauc zingv zauc douc nyanc zinh. Yaac se yietc juangc geu naaic maaih se i yiemc maaih gorngv wuov 360 gorngv i weic nguaaic zouv jaax-fing nyiemc jiuh dauh zaangc nzuonx daaih horngc dangc jaax-ziouv horpc jaa mienh kuv hnyangx zeiz horc siangx jiex liuz, yaac ninh biei gueix jiem zoux saiv jiem longc nyaanh laaih zoih ziqc buv. Yaac se jien cai waengc ceiv hiaang sic baengc bouh houv bouh dingh yaac se wuon hungh wuon zungx jaax fungx faix tin muonc nyiemc go coux haengh youh faang dangc jaax-ziouv nzuonx daaih buang jiex cai muonc zuang jiex cai zoux nyanc zinh zong zietc biauv-ndiouh ndapv wuonv gaengh ngaanh nyanc zinh ninh dongh biei gueix zingc tingx gorx sing yienx tengx baengc zingh. Zingh tingx fai muonc cuotv gorqv yienx tingx muoc kou lorz deic liepc zien uv gorqv bungx weic jaa dorngh zoux ziouv nyiec gueiv yaac mv houv cunx nyiemc jaa muonh dauh zaangc zinh muonh liepc do houx muonh liepc jiem zinh muonh nqoi kuaa houx muonh jitv zaaiv zinh muonh tim fuqv houx muonh tim luqc suotv duqv nguaaic zouv jaax-fing maaih lingh maaih singx daic naamh fiuv nyouz daic hlo fiuv faix haengh joux hungh bungx luoqc louc hungh huaav leiz dauh. Haengh sen jiem zoux sen cong, haengh suiv jiem zoux suiv cong, saaiv do jiem zoux do saaiv, saaiv bouv jiem zoux bouv cong, koi cie bieqc cie cuotv nquenc jiem zoux cie cong, zaangc louc buangh hiuang torngx nzaanx zong louc buangh heiv torngx nqoi louc dauh yaac mv duqv faang dangv louc mueiz yaac mv duqv faang buangv. Mingh se taux hiaang nzuonx se taux oqv, nyanc zinh mingh se yunh mouc nziex goiv nzuonx se yunh mouc nziex sien haih mingh yaac mv houv daaih zaih nzuonx se yaac mv houv daaih naanc nyanc zinh. Geu norm nguaaic zouv jaax-fing mbuo nyei nyanc zinh domh juangc siou laengh domh zuangx gorqv zeiz siou norm yietv jouh nyeic buv faam ndau faam faam ndau feix kaux naaiv gau yaac zeiz yaac zeiz jaax-ziouv jomc kouv gan naanc tong taux baengh dinh suiv touv beiv mangc corng gueic leiz dauh m'guv zeix liangh ziouv benx nyaanh guenx. Nzoih Meiv Guoqv, Ing Guoqv, Faatv Guoqv, Deic-Bung, Domh Guoqv, Deic-Bung, Taiv Guoqv, Laauv Guoqv, naaiv gau baac ging doz longc diex zeiz naaiv gau laac zeiz gorngv wuov liemh nzoih jaa baengh dinh suiv touv liemh nzoih dimv touv wuov wuom wuov mbaeqv diuh nzuonx gaeng wuov gong naaic wuov mouh nyanc zinh zoux nzuonx. Haaix louh camv zeiv buoz youh, youh in gamh ziex guaax dorngh haaix louh domh korv tin fuqv deic loqc nyanc zinh jouh nzuonx yangh in gueix huox jiem nyaanh zoih baeqc zeiz gorngv wuov ei laangh loqc liouc hungh fuqv hungh luqc zong daaih yangh liangh sorv yungz haaix jaa mienh kuv yiem liangh sorv yungz yiem baeqc ceix ninh yaac nqaatv maanc fuix yaac mv ngorc ceix ninh maaih yiem maanc fuix maaih taam nyanc zinh. Suov duqv yiem gen maaih lingc maaih singx maaih doz maaih faqv lingh zienh naaiv gau yaac zeiz gorngv wuov jaax-ziouv hlemh nzoih gorngv fiou daic gong biouv fou cung gaeng zuangx yietc ninh biei gueix m'guv njiec naaic gaeng zuangx maaih gorn nzueih gorn mbeux cuotv mouc gorn nzueih naaic mbeux saeng yaac guv lorqc deix baeqv guv mbeux nyaah. Dongh gueix zingh hnoi yaac zeiz gorngv wuov siou daaih yietc corng weih buonv i corng weih leic, buo corng suotv mangc jiem nyaanh zoih baeqc biei cong yungz naamh yungz nyouz suotv duqv yiem gen maaih lingc maaih singx maaih doz maaih faqv lingh zienh. Jaax-ziouv jomc kouv ganh naanh kaux mongc yiem gen maaih zouv jaax-fin tong taux yaac zeiz jiem ciangv nyaanh gueic tin ndiev mangc maanc fuqv gueix gueic jaa mbaeqc zeiz gorngv wuov jiem ciangv nyaanh lamz diuv cuotv jiem wuonh nyaanh mbaeqv jouh nzuonx cin ninh jiem cin jiem maanc nyaanh cin nzuonx jiem wuonh jiem mbaeqv nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv jouh nzuonx yaac zeiz cin jiem maanc nyaanh cin zoih maanc buv cin fuqv maanc luqc. Nzuonx daaih cin zeiv loz faang longh nqaaix cin ninh maaih saaiv maanc fuix maaih siou cin ninh saaiv se mv juangc maanc fuix yiem se mv hei lomh nzoih hlo hnoi ih daaih yaac zeiz mienh ding hec nziepv tong taux zaangc dongc zong dongc doz nyungc jouh nzuonx yaac zeiz zaangc dangv kuaah naamh zong dangv kuaah nyouz. Nzuonx daaih naamh mienh cien zouv laic batv nyouz mienh jien yiem nzueic faang naamh mienh guaix qauv nyouz mienh hlipv liangc zeiv fei zeiv fon caux nzuonx naamh mienh zoux jien nyouz mienh zoux zeqv naamh mienh zorc zinh yaac zaangc nyouz mienh maaiz maaic yaac hingh. Hlo hnoi saeng-zong yaac jiex nzipc zouv yaac yunh cui jien cui zeqv cui naamh cui nyouz nyanc zinh cui nzuonx mienh ding buangv dorngh mienh kuv buangv gox yietc ninh biei gueix mienh ding haengh wangc taux daauh mienh kuv haengh wangc taux mueiz nyanc zinh jouh nzuonx tong taux kungx zuqv kungx mingh fin-saeng horc ziou horc doz horc nquenc fin-saeng jouh nzuonx cin ndoh cong-mengh. Maanc ndoh cong-mengh cong-mengh buangv daauh lengc liz buangv douv aqv njiec hungh kuaa baeqc kuaa zeiv kuaa naamh mienh doqc sou yaac duqv nyouz nyanc kauv nzaangc yaac guai cong-mengh buangv daauh lengc liz buangv douv. Hlo hnoi suotv duqv yiem gen maaih lingh maaih singx maaih doz maaih faqv lingh zienh fin daaih sorc buv mienh ding laanh loqc juov ndiev dungz zoih jai zoih. Cing se hmz louc jouh zoih haengh wangc jaa leiz jien-bouh torngv nzaanx nyieqc leiz baengc bouh baeqc houv torngv nqoi orn zienc buv zoih cingv singx kuaix maaz taux daanh mbaih zienh zoix weic suv hiaangx in cingv baeqc zeiv baeqc linh linh ziouc huaav ziouc ziangh zinh hiemh hiemh ziouc huaav ziouc ziangh jiem huaav duqv 120 yiem gen zeic bun zeic caeqv yietc gunv i gunv yiem gen zeic bun zeic cunx jiem baav zinh hiaangx i bungx zinh nzaanx jiem baav zinh gorqv i bungx zinh lorqc. Siou laengz zinh zeiv cunx norqc nyaanh zinh. Mv nzunc hnoi mangc gaax wuov ninh douz ziec nzengc zeiv nyei fai? Ziec nzengc zeiv naaiv mbuo kuinx diuv daaih heuc siou laengz duqv. Gorngv ziec gaeqv nzengc nor mbuo buov nzengc zeiv ziec nzengc mi'aqv nor, nor nzunc hnoi mbuo zorqv diuv daaih kuinx cin mborqv jaux, mborqv jaux ndaangc cin bui maanc bui yaac mv dorngx juov ndiev huaax zinh zih bui, cin jaux maanc jaux yaac mv dorngx juov ndiev huaax zinh zih jaux, yangh jaux dorng zoi huaax zinh dauh zaangc yaac zeiz gorngv wuov nzuonx daaih cui wangc mienh ding sengx jaux sorc buv mienh kuv yiem jaux weic hoc jaax-ziouv. Mienh ding haengh wangc mienh kuv feix gueix baengh orn daav duqv kuv bui nzuonx duqv kuv jaux yangh gaamv morh naanc yiem fouv dengh gen. Daaih se mv nzunc zorqv diuv daaih kuinx oc. Daaih se zamh kuinx njiec cie zih zaux nzuonx se zamh kuinx zaangc maaz ziouv bui daaih yaac baengh baengh yietv zaanv nzuonx se mienh mienh yietv sorng daaih duqv fuqv nzuonx duqv luc daaih douz-kuaa baeqc zoux nzuonx se douz-kuaa mietc hongh daaih maaih cingv nzuonx se maaih fuoqv. Zuangx singx kiv beuv yiem zeic, kiv beuv yiem zeic, faanx bieqc yiem zunh maanc yiem maanc taam buoz mbaih siou laengz siou norpc suov. Nor nzunc naaiv siou laengz dongh ting dauh zaangc yietv louh fiuv ting hmz cunx oc. Fiuv ting hmz cunx nzox ting leih dauh siou laengz yietv louh mengh hungh. Hnyangx-zeih horh siangx maaih zouv mengh hungh yaac zaanv cing-suiv biaa bui linh kuaa ziouv zaanv linh zaanv ziouv bui nguaaz mbaengx guv huaa mengh diuv. Baeqc zeiv nyanc zinh siou laengz daaih nyeic cunx jiex zormx jiex daaih nyeic siou laengz daaih faam yaac zei daaih nyeic cunx jiex sormx jiex yietv louh mengh hungh nzox ting leih dauh yaac zei fei gorqv muoz-doic diuh wei. Fiuv ting hmz cunx se zei siou laengz yietv louh hnyangx-zeih horh siangx yaac zei nguaaic zouv mengh hungh yaac zaanv cing-suiv biaa bui linh kuaa ziouv zaanv jei dauh buangh zaanv siou laengz youh maah noic zeiv. Siou laengz ziux zinh mengh nyunc ziux singx mengh dang siou laengz daaih nyeic cunx jiex zormx jiex daaih nyeic siou laengz daaih faam cunx jiex zormx jiex daaih faam cih binx nzuonx daaih siou laengz yietv louh mengh hungh. Hnyangx-zeih horh siangx nguaaic zouv mengh hungh cietv nyunc mungh linh domh zipv mengh hungh yaac zaanv cing-suiv biaa bui linh kuaa ziouv zaanv linh zaanv ziouv bui nguaaz mbaengx guv huaa mengh diuv yaac zei baeqc zeiv nyanc zinh. Hungh gunx faam saeng jai dauh buangh zaangv ziux zinh mengh nyunc ziux singx mengh dang. Siou laengz cing yipc noic zeih. Siou laengz jiem mbaih luangh dangv jiem ngaa gauh eiv longx fongc eix zorngh nzunc hnoi mborqv jaux. Yangh jaux siou laengz, sengx jaux siou norpc, yiem jaux cunx jiex baac gaamv nyanc zinh norm mborqv buo norm jaux daaih siou nzoih zinh zeiv cunx norpc nyanc zinh zuangx singx kiv beuv yiem zeic kiv beuv yiem zeic faan bieqc yiem zunh maanc yiem maanc taang. Tuix cie yienc fuoqv suv i weic jaa-fin fuoqv nzuonx yangh ziou daaix dinc namh fun hiaangx louc jueiv ndiev siou hungh zong zouv gengx fongc lorngh daanh naamh weic seng mengh jaa-zeqv fuoqv loz guon juov lorngh juov daaix juangc muonh nyouz weic seng mengh jaa-zeqv fuoqv namh baav nyouz jing. Hungh mouz gong-daqv dinx zinh orn zaangc fuoqv nzuonx faang buic faang mbienv zinh nyienh sin bin zorqv youc leih dauh siou laengz daaih yietv cingv fuoqv daaih yietv siou laengz daaih nyeic cingv fuoqv daaih nyeic zih binx suov. I weic nguaaic zouv jaa-fin fuoqv nzuonx yangh ziou daaix dinc namh fun hiaangx louc jueiv ndiev siou hungh zong zouv gengx fongc lorngh daanh. Naamh weic seng mengh jaa-zeqv fuoqv loz guon juov lorngh juov daaix juangc muonh nyouz weic seng mengh jaa-zeqv fuoqv namh baav nyouz jing hungh mouz gong-daqv dinx zinh orn zaangc fuoqv nzuonx faang buic faang mbienv zinh nyienh sin bin zorqv youc leih dauh. Siou laengz daaih yietv cingv fuoqv daaih yietv siou laengz daaih nyeic cingv fuoqv daaih nyeic zih binx siou laengz daaih faam yaac gapv fuoqv meih daaih faam zih binx daaih se jiex nyaah buo cingv. Nzuonx se fuoqv meih i binx jiex hoz maaih sic kuv daaih nzie kuinx cingv daaih cingv fuoqv yiem daaih yangh fuoqv yangh jaux fuoqv nzuonx loz guon jaux zaiv linh linh norqc zoi yiem fouv dingc zinh maaih waac mouc waac yangh gaamv lunc nyinh daaih maaih nzaic torqv hung faang cingv. Nzuonx se mouc nzaic yangh gaamv torqv hung faang fungx daaih binc zipv maah daauh nzuonx se binc baaix maah mueiz kiqv sin faang fungx kiqv siouv faang buic jiez sin daaih baaix oc. Ndoqv buo nzunc nqorngv dangv dangv daaih. Baaix zienh baaix singx weih fongc yietv sorng suv, qoux zinh puv oc, qoux yiem buv yaangh ndaamv longx mienh ding goux longx mienh kuv mienh ding haengh wangc mienh kuv feix bueix baengh orn loh. Mv nzunc mbuo naaiv hnangv duqv oc. Tuix njiec naaiv aengx gorngv taux siangx Nguaih Zouv nyei jauv nor. Aengx naaic gaax mbuo zuangx sai-ong. Naaiv yie gorngv daaih naaiv se maaih dorngx dorngc, naaiv gapv dauh dorngx waac dauh jorngx maaih camv nyei mv baac bun guaav hingv guaav fun gorngv mbuo zinh baan mingh jiex nzengc nor heuc nor guaih bungx jienv naaiv aqv. Bungx jienv naaiv mba'gapv benx longc mv benx bungx naaiv dorngx mingh aqv. Buov zeiv daaih heuc ninh mbuo yie wuov zoux norm maaih nyienh hnangv nyei. Zorqv naaiv ga'saetv heuc ninh mbuo gorngv wuov hmuangv ninh mbuo domh mienh diex maac, ih zanc ninh mbuo mv gaengh haih bieqc. Haaix dauh mbuo bieqc bieqc nzoih bun jienv norm aeqv, mv ginc siangx haaix dauh oc, mv zorc siangx haaix dauh, siangx haaix dauh nor, youc haaix dauh siangx nor, tengx ninh mbuo bieqc nzoih bun ninh mbuo nqa'haav hingv ninh mbuo zuotc duqv nqaapv jaax souv jiez sin baaix hnangv haaix nor nor, corc zoux njaaux ninh mbuo nyei oc, mv njaaux ninh mbuo nor mv hiuv. Aeqv, maaih ih zanc nyei coqv hoqc hoqc deix mienv sipv mv deix nor, ninh mbuo hiuv duqv deix mv deix, ninh mbuo mv zuqc tengx ninh mbuo bieqc nor gaax bieqc nyei. Naaiv se maaih dih hnoi yie naaiv yie dongh sueih fai joux nyei oc naaic. Siangx mienv nyei waac weic meih gorngv camv yaac duqv, gorngv zoqc yaac duqv. Da'faanh gorngv tong leiz-fingx hnangv. Doz deix waac gorngv ziex nzuonx yaac mv dorngc. Meih gorngv yaac nzuonx ninh yaac gauh zaqc. Nzunc baav mbuo mv jangx, yaac gorngv camv yaac gorngv zoqc yaac duqv, dongh naaic buo zaux buo cingv nzoih yaac duqv aqv. Gorngv tong gorngv mv norm zipv naaiv yie mbuo siangx mbuo nor duqv aqv. Naaiv hnangv nor daaih mienv hiuv nyei lorqc. Yie maiv gorngv nzengc, aengx kaux meih mbuo zuangx ziuh fin-saeng liemh nzoih bieqc daaih tim qaqv aengx gorngv deix an jienv mangc gaax. Ninh mbuo ei ninh mbuo fin-mienh mbuox, ninh mbuo zaangc jaaix doz mienh njiec daaih baamh daaih mbuox ih zanc mbuo oix zuqc longc naaiv in-dienx sipv mienv. Gorngv jiex ziou jiex fouv yiem naaiv deic-bung yaac mbuo haih tengx mienh sipv. Mienh yaac haih tengx mbuo zoux. Ih zanc naaiv se aengx gorngv deix waac daaux nqaang oc. Jiex daaih liuz naaiv gorngv mbuox baeqc naaiv Nguaih Zouv aeqv, loz-hnoi ninh mbuo daaih, ninh mbuo leih nyeic, ninh mbuo daaih an naaic nzoh gorn naaic siangx. Ninh mbuo maaih mengh maaih hoc ndongc haaix yaac ninh mbuo daaih maiv an ting. Maaih mienh gorngv, O, Nguaih Zouv mienv naaic hlo, nqemh dorh mingh an nzoh gorn siangx. Mbuo daaih daaih an naaiv ting siangx. An naaiv ting siangx liuz yaac buatc longx nyei. An wuov biauv nzoh gorn siangx liuz yaac buatc longx nyei. Aeqv, dangh ti yie buatc daaih nor maaih nzunc. Aeqv, naaiv mv hiuv duqv ni mbuo, yie mbuo nor yie mbuo yaac gorngv longc loz-hnoi leiz. Zeiz nyei yiem ting naaic, wuov ninh nyei mv daaih nyanc ga'naaiv ong-taaix nyei weic loz-hnoi mienh gorngv oc. Hnangv naaic gaax mbuo zuangx sai-ong zeiz mv zeiz? Aeqv, ninh nyei leiz-fingx aqv, hlo lomh haaix yaac baac, mengh yaangh jiex douc douc sai jaav-zeiv yaac baac, ninh nyei doz-leiz ninh daaih yiem nzoh gorn hnangv. Aeqv, se gorngv meih mbenc nyei ting nor, ninh mv daaih nyanc naaiv. Maaih dauh yaac gorngv, Fungc mv mbenc aac, Nguaih Zouv mienv naaic mbenc dongh ting naaic ninh gauh hlo. Buatc zouv, dongh ting naaic mv zeiz ninh weic aqv, ninh mv mingh oc. Hnangv mienh mienh hnangv nor gorngv yaac maaih nyei, hnoi nyei seix maaih buatc nzunc i nzunc. Siangx liuz, yaac ninh mbuo mbenc naaiv dongh ting daaih siangx, siangx liuz mv lauh yaac aengx gorngv siangx. Maaih dauh lov nor, taux daaih aqv, ninh gorngv, Hei, nyei ong mbuo naaic mengh yaangh jiex douc zoux jien zoux zeqv nyei mienh. Meih mbuo daaih daaih an naaic nyei nzoh gorn siangx, an nyieqc ting oc. Yaac ninh mbuo bieqc ziouv mbenc wuov nyieqc ting daaih siangx. Siangx liuz maiv lauh ndongc haaix yaac aengx mbouv cuotv daaih. Yie duqv mbouv nzunc cuotv daaih nor, ninh gorngv, Naaic mv zeiz ninh nyei dorngx yiem nyieqc ting naaic. Ninh mbuo maiv doz-leiz yiem loz-hnoi liouh faam zeiv mueic zeix daaih, ninh mbuo daaih yiem nzoh gorn. Meih an nyieqc ting cingv naaic nzunc baav ninh daaih nyanc, nzunc baav mv daaih nyanc naaiv, ninh mbuo nyaiv nyei, nyanc deix mv nangc beuv lorqc. Hnangv nor, nor mbuo ganh hnamv daaih nor, nor mborqv jaux yaac gengh cuotv daaih. Naaic gaax mbuo sai-ong, zuangx sai-ong liemh nzoih funx mangc gaax. Mv hiuv duqv aqv. Norm dorngx nor yie baac mv hiuv aqv. Hnangv maaih nyei Nguaih Zouv mienv nor yie daaih gorngv loz-hnoi ei loz-hnoi gouv hlo lorqc haaix baac yie daaih an nzoh gorn siangx an mv nyanc wuov nzox ting mv bung yiem naaic fiuv ting hmz cunx aqv. Nor maaih mienh gorngv, Ov, ninh mbuo Nguaih Zouv yiem mv nyanc siangx, mv duqv siangx liuz hnangv nor yaac mv baeqc. Mbuo zuqc longx-longx zinh mangc gaax, hnangv haaix nor haih horpc oc. Laengz zingh oc. Gorngv taux naaiv Nguaih Zouv mienv nor, Yie mv baac mv hiuv aqv, maaih mienh an ting siangx nyei. Yie nyei nor an ting siangx liuz yaac maiv nangc lauh, aengx mbouv cuotv daaih haaix nor naaic. Mv duqv yie gorngv nzengc ninh nyaiv mingh nyanc nyei aqv. Norm dorngx yaac mv hiuv oc. Aengx naaic mbuo zuangx sai liemh nzoih aengx mbuox ting qaqv bieqc oc. Zuov nor yie hnamv daaih mbuo ziux mbuo yangh leiz oc. Yangh leiz hnamv daaih nor gorngv fu'jueiv mienh wuov, ninh mbuo mv nangc jaa-fin mv nangc guai, hnamv deix nyei nor, ninh corc mingh nyanc nyei. Ninh gorngv naaic ong-taaix nyei weic, nguaaic zouv mv yiem. Mbuo cingv faaux baaih mingh mv baac maaih norm weic wuov hnangv, ninh daaih maiv caux mbuo yiem. Hnyangx-dong biei gueix biei zipv naaic mbuo cingv ninh daaih hnangv, ninh maiv zanc-zanc yiem naaic nguaaic zouv aqv nor. Mienh hnangv nor gorngv, mbuo yaac mangc mv buatc mv hiuv. Hnangv naaic, se gorngv hnangv ninh aengx mengh nzaangc hlo nyei mienh nor, ninh tong leiz la'maah ninh guai. Wuov nzunc hnoi naaiv yie gorngv nziex an ting siangx ninh gauh mv mingh. Fu'jueiv mienh nor ninh mbuo mv nangc hiuv duqv nyaiv oc, ninh mbuo mingh nyei, mv zeiz ninh mbuo weic, mv baac ninh zueiz nyei wuov hnyangx. Nor benx zoux hnangv nor oc, mbuo yie ziouc mingh taux miev dorngx, benx ziouv nyei dorngx, ninh mbuo i hmuangv nyei dorngx nor, heuc mbuo mingh bueix, mbuo yaac ziouc haiz bueix, mv baac haiz nyaiv nyei, maiv nangc oix bueix. Mbuo bueix wuov ninh mbuo henh nyei dorngx, benx ziouv nyei dorngx nor, ninh mbuo daaih zuqc taux daaih mbuo maiv dorngx bueix ni nor, ninh mbuo benx ziouv i hmuangv nyei gen heuc mbuo bueix nor, ziouc haiz nyaiv haic nyei. Se gorngv hnangv ninh mbuo ganh dimc daaih gorngv wuov maaih henh coux nyei waangh nyei nor, mbuo haiz bueix haiz njormh duqv longx nyei orqc. Gorngv bueix zuqc benx ziouv nyei dorngx nor, ziouc haiz maiv nangc mbienc naaiv nyungc gorngv. Kuaaiv fun aac, mbuo nqa'haav hingv ih zanc siang-sai-gorx hoqc nyei mienh naaiv, wuov jaa-fin naaic zaux yangh ziou dongc naaic, oc, zaux ndau wuov nyei wuov, naamh weic seng mengh jaa zeiv zaux loz-guon juov lorngh, nyouz weic seng mengh jaa zeiv zaux naamh baav nyouz jing naaic. Mbuo mv zuqc gorngv mv douc sai nor, mbuo mv duqv zaux oc. Naaic douc sai nor se zaux hnangv yie mv baac siangx nzorqv mbuo naaic, ninh mbuo douc jiex sai nyei mv baac yie maiv nangc zaux aqv. Dongh naaic nyei seng mengh wuov douc sai gorngv zaux loz-guon juov lorngh naaic, yie mv baac zoux mv nangc zaux. Gorngv jangx longx wuov taux naaiv zaux cingv naaic, zaux mbuox naaic, naamh weic seng mengh jaa zeiv zaux loz-guon juov lorngh juov daaix juang muonh, nyouz weic seng mengh jaa zeiv zaux naamh baav nyouz jing hungh mouz gong daav dinx zingh orn zaangc deix aqv. Jangx longx oc. Wuov mbuo nyei jaa-fin wuov i dauh jaa-fin mv douc sai nor mbuo duqv zaux naaic aqv. Zaux taux kang kuaa liemh leiz benv muoc daaih naamh weic seng, i weic jaa-fin naaiv zaux yangh ziou daic dingc buonv-sen zouv mouc namx fun hiaangx louc juov ndiev siouc hung zong zouv gengx fongc lorngh daanh. Faam wuonh zaux kang kuaa liemh leiz benv muoc daaih mbaih orn zaangc, zaux taux fangx buic fangx mbienx zingh nyienh mbuoqc naaic hnangv oc. Gorngv nor douc sai jaa zeiv nor se daaih zaux hnangv haaix nor, gorngv daaih liouh linh haic oc. Mbuo dongh wuov ih zanc coqv hoqc hoqc nyei mienh corc se maaih. Dongh naaiv yie se daaih haiz mienh camv dongh gorngv camv haic nyei mv deix jauv naaiv. Oix zeiz gorngv aqv, yie kungx gorngv naaiv siang miev nyei jauv hnangv. Corc aengx gorngv nzengc maaih baeqv diuc oc. Jiex mingh aav dangh naaiv yie aengx dih zorc yie gorngv taux naaiv fiqv lungh ndau, wuov cau torng gengh fuqv wuov.